tham li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas ho tau hnov tau pom thiab. Nws kev li kev cai Hmoob no ces nyias hais raws li nyias kawm ntawm nyias tus txhib fwb los xwb. Ces tej zaum ib leeg hais txawv ib yam, ib leeg hais mus tau ib yam los thov zam txim thiab. Tej zaum kuv hais yuav tsis thooj nej, nej hais tsis thooj kuv los thov zam txim thiab. Kuv cov nkauj thiab kuv cov zaj tshoob, kuv tej nkauj kuv tej no mas foom kom no mas kuv kawm ntev ntev lawm, kawm puag thaum xyoo 1972 los lawm. Ces los rau tej tshiab nim no ces nej tej txawv ntau ntau lawm. Ces tej zaum nej cov yuav txawv kuv cov yuav txawv los thov zam txim ntawm sawv daws thiab. Tej tus ho xav mloog los kuj mloog, tej tus xav kawm los ho kawm, ho tej tus tsis xav mloog los ho txhob thuam thiab, rau qhov peb los yeej tsis yog txawj thiab, tsuas yog paub hais dog dig xwb na. Es thov zam txim, ho cov ho tseem xav kawm los ho kawm. Ua ntej no qhov no yog kuv hais xa mus rau kuv ib tug tub thiab ib tug kwv nyob 52 nkawd yuav kawm no. Yog nej mloog zaj no yog zaj nkauj plig qab cub os, nej mloog thaum twg yog nej kawm tau lawm tshuav txhaj txheem qhov twg tsis tshua nkag siab no los ho hu tuaj mam ho qhia dua na. Ho qhov no yog hais raws li lub suab. Lub suab nkauj plig qab cub no no mas muaj ntau ntau lub suab. Peb lub suab Xeev Khuam nws muaj nws lub suab, lwm qhov nws muaj nws. Tab sis kuv yuav qhia rau neb hais tias cov suab mas muaj li no na. Ib lub suab mas hais tias npliag liab txi txi no. Ho ib lub suab mas hais tias pab mos yawm saub no na. Ces kuv yuav hais lub suab paj mos yawm saub lub no yog lub hais tau yooj yim me ntsis. Ces zaj no yog zaj nkauj qab cub. Zaj nkauj qab cub no kuv hais li thaum peb tso kauj yog tso ib lub kauj xwb, yog tus poj niam no ces hais li no mus na. Tab sis thaum twg nej kawm tau lawm kuv mam qhia hais tias nej tso tsawg lub kauj puas muaj txiv neej nyob rau hauv los yog muaj poj niam xwb, kuv mam qhia nej tom qab na. Ces ua ntej no mas kuv hais raws li muaj ib lub kauj yog ib tug poj niam xwb. Paj mos yawm saub, saub lias niam nkaus plig lub mus kaum vaj ua txiv nkaus plig ces cev tuag lawm les ho teem plig cev tuag ntu nag twb los lawm tag, tshuav ntxwm sib li nyoog. Koj mi nag tshauv nag ntxem ntxaus es mus tsis tau los ces yuav los ntxaus li ntxiag ntiam teb tus npoo luam es mi cas xyoob cas ntoo li hlab tuam ces hlab luag lus luag ntsia li nkaus niam nkaus plig tes quas npab. Niam nkaus plig tsis li dheev los lawm tes npoo ntxa, niam nkaus plig hais tias ntu hnub los tav no nyiam tsis tau tshaib yoov tsis tau nqhis lawm ces yuav los mus daws lub kaum vaj no su. Paj mos yawm saub, saub lias duab ntxoov niam nkaus plig lub mus kaum vaj nkaus plig ces cev tuag lawm les ho teem plig cev tuag lawm ntxov tshuav lawm mi dab ntsuj plig mus nrog tsis tuag dab ntsuj plig ces mus pw li ko tuam nruab hleb nyiam tshaib li ziab tuam nruab ntxa tos tos ib xyoo ntuj zeeg. Ntuj xya hli lub ntuj nag twb los lawm tag, tshuav ntxwm sib li nyoog es koj mi nag tshauv nag ntxem ntxaus mus tsis tau los yuav los ntxaus li ntxiag ntiam teb tus npoo luam ho mi cas xyoob cas ntoo li hlab tuam es hlab luag lus luag ntsia li nkaus niam nkaus plig tes qaub tes niam nkaus plig tsis li dheev los lawm tes npoo hleb niam nkaus plig hais tias paj mos yawm yawm saub liag niam nkaum plig lub mus kaum vaj ntuj hnub los tag no niam nkaum plig yuav nrog me tub teem li mus txuag tsis tau lus ces niam nkaum plig mus txiav li ntshis ua me kab npliag liag kab nqos viaj quas nqos vus vias rau tub teem li tus yees thaj, tub teem li siab mus nyob tsis qab, tub teem li tej laus mus caum xyab, tub teem li mus saib tsawv lawm txiv muas mab, txiv muas mab muab lawm tub teem li tus pas xyab coj los hlawv pas xyab qaug li yees mus rais fib qab. Txiv muas mab hais tias me tub teem li ntuj hnub los mus tav no ces saib tsawv mus tsis pom dab, nyuj dab los tsis tim, npua tais mus los tsis qiag. Qiag li ntsees niam nkaum plig lub niag kaum vaj no su. Pas mos yawm saub liag dua ntxoov niam nkaum plig lub mus kaum vaj ntuj hnub los tav no. Niam nkaum plig ces nrog tub teem li mus txuag tsis tau lus ces niam nkaum plig thiaj mus txiav li ntshis ua lawm me kab npliag liag kab nqos vias quas xij lus lawm rau tub teem li tus yees tsev, tub teem li siab mus ua tsis tsawv. Tub teem li ces tej laus mus caum ntawv, tub teem li mus saib tsawv, saib tsawv mus txog nrad suav, txiv muas suav muab lawm tub teem li tus pas ntawv coj los hlawv pas ntawv qaug yees li tshiab mus rais fib ke. Me txiv muas suav tias ntuj dab tub teem li saib tsawv los tsis pom dab, cas yuav qiag li ntsees niam nkaum plig lub niag kaum le no su. Pas mos yawm saub liag dua ntxoov niam nkaum plig lub mus kaum vaj, tub teem li hais tias ntuj na txiv muas mab kom ua siab li ntev, pab hais niam nkaum plig cia tub teem li rov ntsum mus txog tsev li mus npam lawm mov nplej liab li nplaum tuaj nruab vaj, qus li zog ua niam peb ncua tso li mus tos niam nkaum plig los daws kaum vaj. Kom pab hais niam nkaum plig kom ua siab ntuj ntev, me tub teem li rov ntsum mus txog tsev li mus muab lawm mov nplej liab li nplaum ces npam li zog ua lawm niam peb ncua tuaj nruab le, lam li mus tos niam nkaum plig los daws lub kaum le no su. Pas mos yawm saub liag dua ntxoov niam nkaum plig lub mus kaum vaj. Me tub teem li ces rov ntsum los txog tsev, yuav los npam tau mov nplej liab li nplaum siab tes lub ntab los qus li zog ua lawm niam peb ncua tuaj rau nruab vaj, kaj ntug sib zus tub teem li ces tej laus caum ntas hnab Los txiv tes na cov hneev nyuj kub txeeg, mus tos ntua niam nkaus plig lawv ntxwm nyoog lub zoov mus tos ntxais, rov los daws kaum vaj no su. Pam mos yawm sov lias niam nkaus plig lub mus kaum vaj, tub teem li rov ntsum los txog tsev ces yuav los npam tau mov nplej liab li nplaum siab tes lub ntej qus li zog ua niam peb ncua. Mus tos ntua niam nkaus plig los daws lub kaum le, kaj ntug sib zus tub teem li ces tej laus cov ntas hnab. Los txiv tes na cov hneev nyuj kub txeeg, mus tos ntua niam nkaus plig lawv ntxwm nyoog lub zoov mus tos ntxais, yuav mus txog li ntua tim zoov mus tos ntxais, tuam qab ntxais hu niam peb suav los tsis hnov ncha, lub zos es tuam lawv qab hle hu niam peb suav los tsis hnov teb, hnov tau ntxwm sib li nyoog es tus me cua mos lwj kaw nplawm ntuj li ntwg ntxwm nyoog lub hav mus taus ntab, tub teem li siab tub teem li ntho nkaus niam ib tau. Av luam liab rais fib qab, tub teem li hais tias tub teem li los saum yam ces niam nkaus plig los nruab yeeb yuav los txog tes yam kab los pom tes kwv tes tij ces tuam tog niam nkaus plig ua lawv tsheej pab tsis pom niam nkaus plig nyob qhov twg, pom tub teem li nrog li nroo niam ib tau av luam liab rau nruab vab, tub tes kwv tes tij siab tes kwv los tes tij lam mus quas dai lawm lub niag kaum vaj no su os. Pam mos yawm sov lias niam nkaus plig lub mus kaum vaj, tub teem li mus txog ntua tim ntxwm nyoog lub zoov mus tos hle, tub teem li tuam qab ntxais hu niam peb zag los tsis hnov teb, lub zos es tuam hauv ntxais hu lawv niam peb zag los tsis hnov ncha, hnov ntxwm nyoog tus cua mos lwj kaw lawm ntuj li ntwg ntxwm sib nyoog lub hav mus taus ntej, tub teem li siab tub teem li tej laus ces ntog nkaus ib tau av luam daig, tsa suav quas seej li yeeb rais fib tseg, tub teem li los saum yam es niam nkaus plig los nruab yeeb los txog tes yam kev pom tes kwv tes tij ces tuam tog niam nkaus plig ua tsheej ke yuav tsis pom niam nkaus plig mus nyob qhov twg, pom me tub teem li ces nrog li nroo ib tau av luam daig rau lub mus kaum le, tub lawv tes kwv tes tij siab ces lam los quas seej li yeeb rau lub niag kaum le no su os. Pam mos yuav sov lias niam nkaus plig lub mus kaum vaj los txog. ua li ntuj. Tes ya kab ces niam nkaus plig los zaum teev tus sib tsaws rau lub kaum vab, niam nkaus plig txiv mus cov dab. Tej pem laus ces tuav hwm caw, laus txiv tes nas tuav txwv txhib ntawg, txiv cov dab los ntawd tus li. Txawm hais tias zaum no me tub tim ces siab dawb pum paug, raug dej so li liag los ntxuav nkaus plig muag. Rau dej rau cawv qab zib sib liam pub rau niam nkaus plig haus, muab nqaij hno rau txiv cov dab ntawd li tawv. Tuaj rau ntawm tais txiv cov dab ces ntua tus taw hais tias kom niam nkaus plig lam no los tuav lawv kev tshais no su. Paj mos yuav saub saub liag dua ntxoov niam nkaus plig lub mus kaum vab. Ua ciav niam nkaus plig los zaum teev tus sib li tsaws rau lub kaum le, txiv cov dab ces tej laus es tuav hwm caw xaws. Laus txiv tes nas tuav txwv txhib ntawg, yuav los ntawd ntus ntua hais tias me tub kwv siab dawb pum paug. Plaub dej so li liag los ntxuav lawv nkaus plig taw, rau dej rau cawv qab zib sib liam rau nkaus plig haus ces yuav muab nqaij hno rau txiv cov dab ntawd li tawv. Tuaj rau nruab ntig txiv cov dab ntua tus taw tias kom niam nkaus plig ces lam no daws kev nqhis no su. Paj mos yawm saub saub liag dua ntxoov niam nkaus plig lub mus kaum vab, niam nkaus plig zoo zoo siab tsis txawm tag, niam nkaus plig hais tias thaum nkaus plig yuav los daws kaum vab dab tom hleb los muaj coob, dab tom ntxa los muaj ntau, dab tom hleb raws los ua ntsuag niab, dab tom ntxa raws los ua ntsuag li tsawv, niam nkaus plig yuav tsis tau kev mus los tsawv vam ces me tub teem li thiaj mus sab lam li ntawd rau kev zem es, kev zem hais tias kom tub teem li rov li ntsum los muab lawv deb dam deb tu kaus ncaj rau txiv cov dab los ntua si nywm lawv ib tug niag vim dab. Kom tub teem li los muab deb dam deb dub mus tu kaus nkhaus rau lawv txiv cov dab los ntua si nywm lawv ib tug niag vim tsau ces txiv cov dab ntua li tawv tus vim tsau nphau li npog rov mus rau qab kaum vab, dab tom ntxa ntshai sib tshee ces niam dab tom ntxa dhia li rhees rov ncaim kab niam nkaus plig thiaj tau kev los tsawv vam no su. Hais tias tas li no thaum niam nkaus plig los daws kaum vab ces dab tom hleb los muaj coob. Dab tom ntxab raws los muaj ntau, zaum no niam nkaus plig tsis tau kev mus los tsaws tsev, me tub teem li li yuav mus sab lam rau kev zos. Kev zos hais tias kom tub teem li los muab deb dam deb dub mus tu kaus ncab rau txiv cov dab mus ntua si vwm lawm ib tug vim dab muab deb dam deb dub tu kaus nkhaus ntua li tawv lawm ib tug vim tsau. Tub teem li los txog li ntua ces tub teem li muab lawv deb dam deb tu kaus ncab rau txiv cov dab ntua li tawv ib tug vim dab muab lawv deb dub tuam tu kaus nkhaus coj li nkaus txiv cov dab ntua li tawv ib tug vim tsau ntua li tawv ntawm qab kaus le. Tab tom hle tom ntxa ntshai sib tshee ces dhia li rhees rov mus ncaim kev niam nkaus plig ces thiaj tau kev los mus tsaws tsev no ib su os. Pam mos yawm saub lias dua ntxoov niam nkaus plig lub mus kaum vaj ua txiav niam nkaus plig yuav los txog li ntua ntawm qhov mus roos tag, pom roos tag ces ntov roos tag lawm li nthub roos tag lam li nrees lawm 90 tus laj kub niam nkaus plig yuav tsis tau kev los tsaws tsev niam nkaus plig mus sab lam li lus noog rau niam Pus Saub, Pus Saub li hais tias ntu na niam nkaus plig ntu hnub los tav no cia Pus Saub li muab tus yau sim toog rau niam nkaus plig, Pus Saub muab tau zoo ib yau sim toog rau niam nkaus plig. Coj los rau li ntua laj roos siab, laj roos tib tsis tau ces laj roos plas li plaws rov nrog ncaj. Niam nkaus plig li tau kev los tsaws vam no su os. Pam mos yawm saub lias dua ntxoov niam nkaus plig lub mus kaum vaj ua txiav niam nkaus plig los txog li ntua ntawm qhov mus roos tag, pom roos tag ntov roos tag lawm li nti lam nyob 90 tus laj nyiam ces roos tag qos li ntxias es niam nkaus plig tsis tau kev los tsaws tsev niam nkaus plig thiaj li mus sab lam li zus rau Pus Saub, Pus Saub tias ntu na niam nkaus plig tas li no ces cia li muab lawv ib tug yau sim toog rau kom mog, muab tau zoo ib tug yau sim toog rau niam nkaus plig coj los rau li ntua laj roos siab, laj roos tib tsis tau, laj roos plas li niab rov nrog ntev niam nkaus plig li tau kev los tsaws tsev no su os. Pab mos yawm saub, saub lias niam nkaus plig lub mus kaum vaj, niam nkaus plig los txog li ntua. Zaum li tsawv tes qab cub, niam dab qhov cub ces yuav tsa ncaus los noog hais tias niam nkaus plig kom plom muag. Li ntais tau lawm niam ib puag xyoo nqis tav no, kom mus nom lawm dab tsi los yug siab mus haus, qab tsi los yug pab. Niam nkaus plig ces quas li ntsuag hais tias ntuj na niam dab mus qhov cub plom muag. Li ntais tau ib muag xyoo lawm tav no, mus nyiam tshaib zias tuam nruab hleb yoo nqhis li nqhawv tuam nruab ntxa, lam mus nom tes niam kaus taum kaus nqeeb los yug siab haus tes niam lwm dej lwm nag los yug pab plom muag. Li ntais tau ib muag xyoo ntuj los tav no, mus nyiam tshaib li zias tuam nruab ntxa, yoo tshaib li nqhawv tuam nruab hleb, lam mus nom lawm tes niam kaus taum kaus nqeeb los yug siab haus lwm dej lwm nag los yug pab os. Niam dab qhov cub tsav ncaus los noog tias niam nkaus plig plom muag. Li ntais tau ib xyoo ntuj zeeg los tav no, mus nom mus nrog leej twg ntaus phoom xab, mus nrog tsav twg ua kwv luag. Niam dab qhov cub tsav ncaus noog ces niam nkaus plig quas li ntsuag tias niam dab qhov cub plom muag. Li ntais tau ib xyoo ntuj zeeg los tav no ces tsis paub mus nrog leej twg ntaus phoom xab, mus nrog tsav twg ua kwv luag. Tsaus ntuj sib li zus ces koom ziag quas es lam mus nrog koom ziag quas ho kab zaug saub lam mus nrog kab zaug saub, saub ua zos ua zawv ntuj teb tag hmo los tsis nrog lawv luag paub no su os. Pab mos yawm saub, saub lias duab ntxoov niam nkaus plig lub mus kaum vaj. Niam dab qhov cub ces yuav tsa ncaus noog tias niam nkaus plig plom muag. Li ntais tau ib xyoo ntuj zeeg tav no, mus nrog leej twg ntaus phoom xab, mus nrog tsav twg ntaus kwv luag. Niam nkaus plig quas li ntsuag hais tias ntuj na niam dab qhov cub plom muag. Li ntais tau ib xyoo ntuj zeeg tav no, tsis paub mus nrog leej twg ntaus phoom xab, tsis pom leej twg los nrog ua kwv luag. Tsaus ntuj sib zus ces koom ziag quas es lam mus nrog koom ziag quas ho kab zaug saub nrog kab zaug saub es mus saub ntuj teb tag hmo ua zawv rov ua zos ho ua ntuj teb tag hmo los tsis nrog lawv luag pom no su os. Pab mos yawm ntawd saub saub liag niam nkaus plig lub kaum vaj ntuj hnub los tav no ces tab tau txiv cov dab tus tes laus ces tuav lawv qhov chaw, laus txiv tes nas tuav txwv txhib ntawg txiv cov dab los ntawg lim si tawv tau niam ib txheem caw rau niam nkaus plig haus ces qab zib si liam ho txiv cov dab ntawg li tawv nqaim no tuaj rau nruab tais txiv cov dab tuaj tus tawv hais tias kom niam nkaus plig lam no pluas me hmo qab cub no los mus raws kev tshaib txiv cov dab ces tes laus es tuav lawv qhov chaw, laus txiv tes nas tuav txwv txhib ntawg ntawg tus li tawv ib txheem caw rau niam nkaus plig haus qab zib si liam ces yuav mus muab lawv nqaim no ntawg tus li tawv tuaj rau nruab nti txiv cov dab ntua tus tawv hais tias kom niam nkaus plig lam no tes niag qub zaub cov qub no los ua pluas me hmo qab cub los daws kev nqhis no su os. Ces yog txog thaum txog ntua qhov no lawm, noj hmo qab cub tas lawm no ces lawv cov tub xyom plig, tsev yeej ncuab tub xyom plig, lawv thov kom yus hais lus nyiaj lus kub no ces pib qhov no hais na, tig rov qab rau tom lawv. Tab sis kuv qhia zaj nkauj no nej kawm tau lawm rau kuv mam qhia qhov foom kom rau nej tom qab zaj foom kom na. Kuv hais rau nej os, lwm hnub nco qab ntsoov txog qhov hais foom kom rau cov tub xyom plig mas txhob mus hais li peb hais nkauj rau niam nkauj plig na. Txhob mus hais npliaj liag xi xiv vaum los qaij lub suab twg los tau, txhob mus hais qhov paj mos yawm li na. Peb mus hais peb raws li zaj ntawd, zaj foom kom plig ntawd lwm hnub kuv mam qhia nej na. Ces tau qhov no ces yog qhov yuav coj mus zaum, noj hmo qab cub tas lawm ces yuav coj mus zaum pem hauv plag. Ces yog hais tias noog luag tsev yeej ncuab ntawd, yog luag hais tias luag muaj tib zaj nkauj qab cub no xwb no ces hais mus xa niam nkauj plig mus kom cuag poj cuag pwg na, kom mus txog nws npoj nws poj, nws npoj nws pwg, nws txij nws nkawm. Ho yog lawv hais tias tag kis peb tseem tshuav nkauj hlawv ntawv, tseem tshuav nkauj su no ces hais mus txog pem qab cub, hais mus txog pem hauv plag xwb. Ces npaj no kuv yuav hais mus txog pem hauv plag xwb os. Neb mloog ua zoo. Pas mos yawm saub lias dua ntxoov niam nkaus plig lub mus kaum vaj ua txiav niam nkaus plig ces muab niam nkaus plig pluas mi hmo qab cub mus no tag, niam nkaus plig hais tias nkaus plig los zaum no es yog los daws kaum vaj, nkaus plig los pov nkaus plig tes tub tes ntxhais ces tu tu nkaus plig siab tsis txawm tag. Nkaus plig thiaj li zaum nyob hauv li nyem rau tes qab cub zaum no niam nkaus plig los daws kaum vaj ces yuav los nyob tsis thawm hnub no ib su os. Pas mos yawm saub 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 lias dua ntxoov niam kaum plig lub mus kaum vaj. Ua ciav niam kaum plig hais tias los daws kaum vaj zaum no ces yuav los pom nws tub cov nws ki es tus tub kaum plig siab tsis txawm tseg. Kaum plig zaum nyob hauv li nyem rau tej qab cai, niam kaum plig los zaum nyob hauv li nyem rau tej kaum txog. Zaum no kaum plig los ces yuav los nyob tsis txhaum hmo no su. Pam mos yawm saub saub lias dua ntxoov niam kaum plig lub kaum vaj, ntu hnub los tas no txiv qeej kuv txiv sib nrog, nej tshuav tau 33 zaj qeej, nov deeg du li daws rau niam kaum plig lub qab mus kaum vaj, txiv nkaum ces hu nkaum los tau ntu hnub los tas no, tab cai qab nroog txiv nkaum ces yuav muab niam kaum plig fiv mus zaum li ntua lawm qab plas xab nyob mus paum dab ntu vos txiv qeej txiv sib nrog. Nej tshuav tau 33 zaj qeej, nov nroog li daws rau niam kaum plig qab mus plas txuas. Ntu hnub los tas no ces tas lawm txiv nkaum es lub me cai ces yuav fiv niam kaum plig mus zaum li ntua qab mus plas txuas rov mus paum qhua no su. Pam mos yawm saub saub lias dua ntxoov niam kaum plig lub mus kaum vaj, ua ciav zaum no yuav muab niam kaum plig fiv li zos mus zaum li nroog qab mus plas xab nyob mus paum dab, niam kaum plig mus zaum qab plas xab ces yuav mus tos li ntua nws tub cov nws ki, ib nco mus zoo tsiaj ces yuav mus txais tau nws tub cov nws ntxhais nws txiv nws nkawd los ib co mus zoo nyiam mog, xa niam kaum plig mus zaum li ntua qab mus plas txuas rov mus paum qhua, niam kaum plig mus zaum tos li ntua nws tub cov nws ntxhais ib txog mus hlua txhuv yuav mus txais tau lawm nws txiv nws nkawd es nws tub cov nws ntxhais los ib co mus zoo kuj no su. Pam mos yawm saub saub lias niam kaum plig lub mus kaum vaj, hmo no tsaus ntuj sib zus lawm cia niam kaum plig los zaum li tsawg qab plas xab nyob mus paum dab, nyob niam ib hmo rov mus kam ntug moog txiv qeej cai tshuav qeej los mus puv zam es txiv nruas ntaus nruas los puv lub kev zem kev zos muab dej cawv rov hauv tag ces luag kev zem kev zos li mas yuav muab niam kaum plig lub kaum vaj fiv los mus tawm nra no su. Pas mos yawm saub lias niam nkaum plig lub kaum vab ua ciav hmo no tsaus ntuj ces cia niam nkaum plig zaum li tsaws qab plas xuas no rov mus paum qhua nyob ib hmo rov mus kam ntug txiv qees ces tshuab qees los pub ntiv. Txiv nruas ntoo nruas ntuj ntwg los mus puv zam ces luag kev zem kev zos muab dej caw rov hauv tais. Mam li yuav fiv niam nkaum plig lub kaum vab los mus tawm tsev no su hu nkaum los tas li no ces nkaum tshuav tsis ncaj. Txiv nkaum ces yuav dam tau neb nkawd txiv qees txiv nruas tso tes ya kab hu nkaum los tas no nkaum tshuav tsis ntev. Txiv nkaum ces yuav dam lawm neb nkawd txiv qees txiv nruas tso tes ya kev no ib su. Tso qhov no na, ces tso qhov no luag tej mas tej zaum luag yeej txawj txawj hais, luag yuav hais tau ntau tshaj. Peb ces tsuas txawj li no xwb ces hais li no, nej kawm los txog theem no lawm, ces tau zaj no lawm no ces thaum tau zaj no lawm tshuav qhov twg no los hu tuaj noog. Ces dhau qhov ntawd lawm no ces thaum tau ntawd mas qhia zaj uas nim no foom kom rau nej, zaj foom kom yeej ntev thiab na, zaj foom kom nkauj qab cub no yeej ntev thiab mas qhia tom qab.